moonshot pact must work together to reach the mark of 51%, so that we can defeat the ANC and its proxies and keep the EFF out. Uphinde wonyulwa njengenkokheli ye-DA isihlandlo sesibini uJohn Steenhuisen. Ziyenyuka iziganeko zokubulawa kwabantu KwaZulu Natal. Top edge, kodwa beautiful top edge. Now that is 150, is it? Yep. I-Proteas isibaxabula iNetherlands ngemintse 146 kwibala lase-Wanderers eRhawutini namhlanje. Molweni emakhaya, samkele nababukele kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Kudutyulwe kwasweleka abantu abathandathu eMbumbulu kumzantsi waseThekwini. Iintsapho zamaxhoba zihlaba ikhwelo lokubanjwa kwabenzi bobubi. Oku kwenzeka emva kokubulawa kwabanye abantu abahlanu ngemva kwemini yayizolo ngethuba lodubulwano namapolisa eMorningside kwaseThekwini. Ngokwengxelo yamapolisa, esi sehlo senzeke kubusuku bayizolo. Kubulewa amadoda amane nabasetyhini ababini, kuquka kubo nominyaka 15. Sizwe nje abantu besimemeza ekuseni bethi asiphuthume ngale empandweni, kunabantu abalimele abadutshuliwe, engathi khona nezingane zakabuthelezi. Ngendlela ke sezwe ukuthi engathi khona nositha khona, saphuthuma-ke sakobheka. Kwakuthi amaphoyisa bengasavuma ukusingenisa ngaphakathi sibone, but silunguzile ngewindi-ke sambona yini lapha ngaphakathi. Kubuhlungu kumina, khona ngazi nami inkinga enjena, kuthi uNkulunkulu uyena wazi ukuthi na bekade engiqalele isikhathi esingakanani kule nkani, angazi ngachaza ngithini. Amapolisa athi okwangoku iinkcukacha azikacaci ngokupheleleyo, kodwa banomrhano wokuba esi sehlo simayela neziyobisi. Umphathiswa wamapolisa uBheki Cele uqhwabele izandla amapolisa ngokukhawuleza ukuleqa ezithendeni zonqevu kwisiganeko sayizolo, nalapho kudutyulwe kwasweleka abantu abahlanu abarhanelwa ngokubulala eThekwini. Amapolisa athi uphando luyaqhuba futhi kulindeleke ukubanjwa kwabanye. Umphathiswa wesebe lemicimbi yekhaya uGqirha Aaron Motsoaledi uthi isebe lakhe linezicwangciso sokuqinisekisa ukuba iofisi zalo semgangathweni ukuze lisebe likwazi ukufikelela kwizidingo zoluntu. Ukuthethe oku ngethuba evula iofisi zelisebe zikumgangatho phezulu elusikisike eMpuma Koloni kwinxalenye yenkqubo yelisebe yokuphucula iofisi zayo. Isakhiwo ebesisakuba yintolongo sitshintshe sayiofisi kumgangatho phezulu wesebe lemicimbi yekhaya. Kunyaka ophelileyo abantu bebesima kwimikrozo emide ukuze bafumane iinkonzo. Kodwa le ofisi ngoku ifuthuselwe kwindawo ephangaleleyo enendawo yokumisa iimoto neyokulinda kwabo baze kwenza izicelo kwisebe. Hayi zitshintshile mntam kuba kaloku abantwana ke ngokwabala la. Hayi izansi bekungabantu abadala. Ngoku ke noko bekuhambe kanzima. Kuright kakhulu kulona Home Affairs kakhulu, kuyasetyenzwa kakuhle ngoba iofisi zakhe ngoku yona uphangalele kakuhle. Umphathiswa uMotsoaledi uthi injongo kuqinisekisa ukuba zonke iofisi zabo kuzwelonke zakhelwe ukuba zenze umsebenzi wazo. We want purpose-built Home Affairs offices, and this is one of the first purpose-built. Isebe lemicimbi yekhaya likwakhuthaza ukusetyenziswa kwenkqubo yalo entsha yokubhalisa. Injongo kukwenza lula iinkqubo zabo kwanokonga ixesha kwabo benza izicelo. I am aware that in this office those who are booking are still 10%, if I'm not mistaken. Yes, but we are heading there very soon. They'll get used to it because that booking system is good. You don't wake up and come here at 6 o'clock in the morning when you are going to be served only at 10 o'clock. Isebe lemicimbi yekhaya likwavula iofisi zalo nakumaziko anodederhu lweevenkile, i-shopping malls. Kwiindaba ze-SABC, ndingufundiswa Mhlekude, elusikisiki. Iqela lezopolitiko i-EFF ligxininise injongo zalo zokususa umbutho ophetheyo i-ANC kulawulo lweli kunyulo luzayo lukazwelonke luka-2024. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema bese-Diepsloot eRhawutini namhlanje eyokusungula iphulo lokubhalisela uvoto.
Iqela lezopolitiko i-EFF linqinisisile ingqibo yalo yokususa umbutho ophetheyo i-ANC esihlalweni kunyulo oluzayo kunyaka ka-2024. Lo mbutho uphumelele umyinge we-10% kwivoti zonyulo oludlulileyo, ochaza izihlalo ezingama-44 epalamente, nto leyo ke eyenze lo mbutho wabamba indawo yesithathu ubukhulu. We don't speak about other people, we speak about ourselves. We are in this election to win it. We are in this election to remove the ANC. I-EFF isungule iphulo lobhaliso lokuvota ngexa ilizwe likhumbula ubomi bengqangqanqweli yomzabalazo uWinnie Madikizela-Mandela. Okamalema uthi umgangatho wemo yentlalo eMzantsi Afrika awusekho apho eliqhawekazi lasishiya ukho. She must know it's no longer where she left it. It's worse than that. I was in Northam yesterday, where our people live with piles of rubbish dumped inside communities. Makawambi, iqela i-EFF lilindeleke ukuya kuqhankqalaza kwindlu yozakuzo yelizwe iUganda ngolwesibini ukulwa ummiselo olwa nabathandana ngesini esinye njengesenzo senzondo. For as long as they don't enjoy their freedom, we have no right to enjoy our freedom. Usapho lwaseKhayelitsha kwisixeko saseKapa kwiphondo lasentshona koloni lufuna impendulo emva kokuba intwazana yolusapho eneminyaka eli-13 igetyengwe ngethuba yokulala kubahlobo bayo. Umzimba kaTim Nakhuze ufunyenwe ukutyotyombe kwindawo yogobityholo eTaiwan kule veki iphelileyo. Olusapho lufuna impendulo kwabasemagunyeni nanjengoko lukholelwa kuba umenzi wobubi ukwakule ngingqi. Umhlaza sisifo esigqogqisayo yaye asichaphazeli abantu abadala bodwa koko siguzula ngokungenamkhethe. U-Anesipho Gotyano neminyaka eli-19 ulwa nesi sifo enethemba lokuba uzokugqitha kwesi sigaba. Umzabalazo wale ntwazana nomhlaza womlomo utyhutyha amakhasi onxibelelwano emveni kokuba ecele uncedo kwimeko yakhe enwenwayo. Didiniwe ango ibingamagama okuqala nawokugqibela iswafumene ku-Anesipho ngexesha sicela udliwano ndlebe naye. Iimpawu zokuqala zesifo somhlaza ziphume ekupheleni kwalo nyaka uphelileyo. Phambi koko ebengumntu nje ofana nabanye enamaphupha ngekamva lakhe. U-Anesipho uthe wayiyeka inkqubo yonyango i-chemotherapy. Usapho lwakhe lukholelwa kolokuba umzimba wakhe uyalikhaba elichiza. U-Anesipho uqale ngoJuni ubanala incinci ngoJuni ingathi liqhakuva waya ekliniki eGlema kwathiwa unethambo lisentsinini. U-Anesipho uthembele kwabo basebomini bakhe ukuncedisana naye nakumxhasa. Utishala wakhe uthe wabhenela kwikhasi lonxibelelwano uFacebook ecela ungenelelo. Hoping for a specialist from the private sector, because apha kolu hambo lwakho Anesipho public health imfailile kakhulu. Usasa naye ungenelele. Ke ngoku wathi kwi-assessment ayenzileyo wafumanisa ubana uqualifya for a permanent disability grant, and over and above that wase awardwa ne-grant in aid. I-grant in aid ke yabantu inikwa abantu abangakwazi uzenzela nto, abanabantu take care of them 24/7. Amagosa karhulumente adibene kwikhaya lakhe eAdo eyokubamba umthandazo anikeze nenkxaso. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Anda Nqonji eAdo eMpuma Koloni. Inkokheli ye-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen uthi iqela lakhe liza kuqinisekisa ukuba liyaluphumelela unyulo lukazwelonke lonyaka ozayo. Esenza intetho yoloyiso kuntsukumbini wenkomfa ye-DA, uSteenhuisen ulumkise ngokungenzeka i-ANC isebenzisane ne-EFF. Uphinde wonyulwa kwakho ngale mpelaveki njengenkokheli yeliqela liphikisayo kweli. Bengquzulana kwesi sikhundla nobesakuba ngusodolophu waseRhawutini uMphophalatsi. Ukanti ke ngoku apha estudio sinogqirha Hlengiwe Ndlovu nongumhlohlo ngumhlalutyi wezopolitiko nosangena banzi ngokwenzeka
ke kwinkomfa yonyulo. Gqirha Hlengiwe Ndlovu, siyabulela ngokuba ube kunye nathi namhlanje. Qabaqaba ngokuthe wakuqaphela kwinkongolo ye-DA kule mpelaveki. Ibiyinkomfa enkulu yabalulekile kakhulu. Kakumbi kuba because sijonge kwi-2024 national government elections and ke ithethe into yoba i-DA nomsebenzi omninzi ahead of 2024 national elections. Engoku into eyenzekayo ke pha yoba i-debate between ulondo Johnston Hazen no Dr. Palatse ibibonisa most divisions within umbutho, but not it is division or division, but ngokwabalandeli babo across the board. So ke ngoku i-victory ka-Johnston Hazen ke ngoku it means uba how are they going to galvanize iphathi ubheka phambili, right? And then ke mosi uthethile pha uSjohnston Hazen after before and after i-victory yakhe, and then ethetha ngento yoba zithini into ye-alliances ne-coalitions, and then ke pha ke kukho izinto ezininzi mosathethileyo ngaphezu kwazo uthethe ngalento ye-EFF, and then into ekhoyo ke sibuza into yoba xa engafuni uku-alaya ne-EFF ezawudlelana ne-ANC but engayithi ncam uba uzawudlelana ne-ANC mos. So what does it mean ke xa besiye parliament? So this is very important ke beni again kubalandeli, right, since benyanzelekile uba bafumane i-followers for i-numbers ze-votes bazawuthini njengoba beyiparty ene-ideologies esicacileyo uba it's a white party and all of that. Sibuyele kule ndaba ye-EFF, ingabe izizathu zakhe ziyabambeka ezithi bana i-EFF lutshaba lwe-DA esithi xa ebeka izizathu zakhe zokuba kukhusela idemokhrasi nokukhusela uMzantsi Afrika? Xhomekeke entweni yokuba uthetha ngantoni xa ethetha ngedemokhrasi. Idemokhrasi athetha ngayo idemokhrasi ye-DA, not idemokhrasi yoluntu lweMzantsi Afrika jikelele. Because i-EFF mos uyayibona ine-politics ezi-radical and aziaphili ke kwi-followers ze-DA. So ke ngoku yena xa ethetha ngedemokhrasi uthetha ngedemokhrasi ye-DA, nge-interest ze-DA ezingahambisaniyo ncam ne-interest ze-broader South Africans, because ininzi laseMzantsi Afrika mos ngabantu abaphuwa abahlala ematyotyombeni, abahlala ezi-townships and all of them. So ke ngoku i-DA mos siyabona phaa eKapa throughout i-reports zabo bathetha nge-progress, but xa usiya kwendawo ezifana noKhayelitsha and all of them uyayibona into yoba kukho i-DA and then kukho i-DA injalo ke into. Ndiyafuna siphinde sibuye kule ndaba ka-Johnston Hazen ephinde wonyulwa. Simbonile uDr Palatse usebenzile kakhulu kulwele sisikhundla. Ingaba ithetha ukuthini le mpumelelo ka-Johnston Hazen kubunkokheli bakhe kwiqela i-DA? If umamele ispeech sakhe before i-announcements mos uyenze yacaca into yoba uthathe umbutho we-DA sikwi-state esingekho right, and then usuka apho ke wayilungisa utsho from 2019 mos. So ithetha into yoba iyaphinda kwakhona i-DA iya-realigna nge-ideologies zayo, iya-realigna nge-politics zayo. And then if sijonga i-speech sika-Dr. Mpho from yesterday, she was clear entweni yobana yena ukwi-politics ye-ground, i-politics ye-grassroots uzawubambisana nezinye i-grassroots organizations, but also ne-implications kubantu ababhinqileyo. Into yoba i-DA if uthatha ujonga i-top 5 yabo, uHelen Zille I think nguye qha umuntu opha. So ine-implications ezininzi, but above everything else if ngexesha bebizwa phaa benyuka estagini usoli xa enyukayo there was that noise, but xa uthatha ubheka iphuma ebantwini abamnyama not ebantwini abamhlophe ncam. Kukho ne-politics ye-representation phaa, and ke
So usemninzi umsebenzi DF funeka wenzile ngaphakathi kuwo. Mninzi umsebenzi but umbuzo esinawo mhlambe ukuba iDA ine-interest ezingakanani for ugalvanize i-black vote. Bane interest okanye bana interest yalo msebenzi. Enkosi kakhulu ke sibulele kakhulu ngexesha lakho lowo ke ngugqirha Hlengiwe Ndlovu nongumhlohlo inhloko kwizifundo zolawulo kurhulumente kwidyunivesithi yaseWits. Ngoku masicaphule izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp. Umpho ebetsweba nje amanzi beyinkambalala nje abantu abamhlophela komike bekuyo bengenokukhawuleza athi emnyama awene. Uyabona ke DA phela umbutho endiwuthanda kakhulu yona soze uve kwa-corruption but okubiwa imali kwathini kwanamasela etyima ntoni dibene DA hayi. Mna msasazi bendiyiqondile uba ugqirha Mpholona akazulenza ixesha apha kuMr John. Ibivele yacaca nje uba ngabana uMr John ungonyuliweyo nje kungokonyula. Ukuhlulwa kwakhe udokotela uMphophalatse ehlulwa uSteenhuisen mina bekuyinto ebengiyilindeleke. Bezosa nje emlilweni ebhekile futhi naye. uSteenhuisen ubonakalise ubunkokheli kungoko bephinde bamvotela ululawule kakuhle ulawulo lwe-DA. Hayi lapha kuyacaca msakazi ukuthi leqembu labelungu mina ngithanda nokuthi ke abelungu amandiya amasulumane into yabo bayayiveza nje kwi-South Africa ukuthi into yethu. Mina ngicabanga ukuthi uSteenhuisen bengenawo vele i-competition e-right ngoba ubedlela amahlanga nje. Ukwenyuka kwenkxaso phansi kwenkokheli ezimhlophe zangaphambili uTony Leon kunye noHelen Zille nokwehla kwenkxaso phansi kwenkokheli emnyama uMsimemane benegalelo ekonyulweni kukaJohn Steenhuisen. Ngiyavuyisana kakhulu noSteenhuisen ukunyulwa athi aliphumelela akwabona ukulo nyaka uzayo ku-2024 ngaliphumelela iphulo lakhe. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema uthi baphendulele kwizimemelelo zabo bengulombutho zokuba makalahle umongameli Cyril Ramaphosa ngokweleta ethutyelezisiweyo kutyholwa ukuba ibhalwe ngowayesakuba ngumongameli welu Thabo Mbeki. Kule leta uMbeki ugxeka amalungu we-ANC ngokuqumelela ibholo lephalaphala. OkaMalema bethetha ngethuba lephulo lokucoca egameni lika-Andrew Statane eNortham Cebukuhle eThabazimbi eLimpopo. Umnumzana Malema uthi leta kaMbeki icacisa mhlophe ukuba bachane ucwethe ngezimemelelo zabo zokuba makalahle umongameli Ramaphosa. Kwileta yakhe ayijolise ukusekela umongameli we-ANC uPaul Mashatile, uMbeki uthi zange yamphatha kakuhle indlela amalungu e-ANC yeParlamente avota ngayo kwinyewe yephalaphala nakumba we-ESCOM. I feel very happy, vindicated by what President Mbeki said, that you don't use majority to suppress an investigation and holding accountable the executive. Bavakalise izimvo ezahlukeneyo abahlali baseNortham ngeliphulo likacoca kwindawo yabo. Lo doti lo umninzi lapha uaffect abantwana bamagule nezifo ziyakho zikhaleza zibafumani since kukhona lobu mdakabu lapha. Ayikho into esenzela yona ANC uMolema. Ndiyacela uThixo amgcine uMolema. uMalema uthi balise eNortham eliphulo leAndrew Statane kuba abantu balamandla bengananzwanga kunikezelo lwenkonzo. These people have turned our area into an illegal dumping site. They've built RDP houses on top of piles of debt. uMalema uthi baqhuba iliphulo lococo ngelizithwalisa uxanduva kwizindululo zentlanganisela yolawulo ngamaqela akhika iANC kulawulo lomasipala waseThabazimbi. Aiden Makram weProteas ulivuthululi iapile laseJava wabhala ebhodini imitse i-175 egameni lakhe. Enceda uMzantsi Afrika ubekela iNetherlands intaba yemitse e-370 kothinta abasibhozo kwii-overs ezingama-50 eWanderers eRhawutini. Kulo mdlalo iProteas bezivatha isinxibo esipinki ukuqaphela umhlaza webele nokuxhasa amaphulo okunciphisa ulwamvila lwesi sifo kubahlali nokuxhasa uphando. iProteas bezingenalusini kumdlalo wesibini neNetherlands kwibala iWanderers eRhawutini kule njikalanga. uMzantsi Afrika ubulivuthulula iapile laseJava. uAiden Makram uze nemitse i-175 kwibhola ezi-126 amanqina enkomo o-4 belishumi-7 ngelixa impondo zephela o-6 besixhenxe. uMzantsi Afrika ubekele iNetherlands intaba yemitse i-370
kothinti abasibhozo kwi-overs ezingama-50. Usisanda Magala uwise othinti abahlanu. Ibowlers zasekhaya bezitshawuza kumbane kaSputla. Superb delivery. I-Proteas ziyiphumelele yomibini imidlalo neNetherlands kwiqanda qox imbali yesikhova. Kulo mdlalo amakhwenkwe asekhaya ebevathe ngombala opink uqaphela umhlaza webele nophando lokusipula nengcambu esisihlava. Imesele irekhodi elitsha loMzantsi Afrika imbaleki yelu Precious Mashele kukhuphiswano lwembaleki lomgama we-10 kilometers i-Absa Run Yosithi eGqeberha. Unqumle entanjeni kwindawo yesibini emva kokubaleka ixesha eli-27 minutes 35 seconds nokuyimizuzwana emithathu engaphezulu kunerekhodi langaphambili. Lo mdyarho uphunyelelwe imbaleki yaseKenya uDaniel Simuyebenyo ngexesha eli-27 minutes 23 seconds. Sibalelo ngaphaya kwamawaka amathathu imbaleki ezithathe inxaxheba kulo nyaka, nto leyo ibinengeniso ebonakalayo noko kuqoqosho lwesasixeko. Ilizwe laseKenya lidumile ngeembaleki ezibaleka umgama omde, kwaye le mbaleki uDaniel Ebanyo kuyacaca ukuba ibenalo icebo analo. Let me say the race was good. I appreciate, thank you for the South African Athletics Federation for inviting me. Uphumelele indawo yesibini uPrecious Mashele leyinzalelwane yeli loMzantsi Afrika. LukaMashele sesuka kumazwe ohlukeneyo phesheya kolwandle ezenzela igama njengembaleki. Tala ngichina khadi enimpheka uStephen Mpokade wabathina khona, so entrina this year na entrina then ngiyazile ukuthi ngizo break a national record. Kwabasetyhini kuphumelele uBenelek Teko Wario wakwilizwe lase-Ethiopia. Luka Wario uthi uyazingca ngelizwe lakhe. She's very happy that she came first today. She said it was very challenging. It was a tough race, but she's satisfied with her position. Neenkampani zabucala zifaka isandla kolu gqatso. A few things we want to do with the Absa Run Your City series. The first one is to encourage people to have an active, healthy lifestyle, and the 10K running distance absolutely does that. But secondly, we also want to bring brands into the sport and bring investment into the sport of road running. Olu gqatso luza kusindlekwa eKapa kule nyanga April nasePitoli kunye naseRhawutini phambi kokuba lo nyaka uphele. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Sibulela mawethu ngokusibeleka indlebe zangomso ziza ngesizulu usuku lwenzolo.